Ndihambisa iminwe yam. Njengoba ndihambisa iminwe yam, ndifuna ukubona uba usazokwazi na uqhubeka wena ubona uba amehlo am, bona amehlo wakho asebenza kakuhle. Ndizawuthi kanje ndisondele ke ngoku. Ndizawuthi ndixelele xa ngasawuboni. Ndithi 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 ndithi. Okay. Awaboni ngoku? Okay. Wenza kakuhle. Masize kweli cala ke ngoku. Undixelele xa ungasayiboni iminwe yam. Icacile. Icacile. Icacile, icacile, icacile. Ewe, uchanile. Bendisithi icacile xa ndikhawulezisa, icacile. Okay, masenze igama lesithathu nelokugqibela. Amarhewu, amarhewu. Ulivile? Uchanile, iindlebe zakho zisebenza kakuhle. Amarhewu, bendisitsho amarhewu. Okay, wachanile amagama akho bendikusebenzela wona, yonke into yakho ihambe kakuhle. Ngoku siya kwisiganaba esilandelayo, ngumlomo. Sifuna ukuva ke ngokuba ulwimi lwakho na luyakwazi ukuva ukuba yintoni le uyityayo, luyakwazi ukusebenza kakuhle. Ndizokuthatha intsimbi, ndothatha le ntsimbi ndiyibeke kanje emlonyeni wakho, elwimini. Funeka ukuhambise wena uveze ulwimi. Ndizoyibeka kanje elwimini lakho, undixelele uba yintoni le uyivayo. Uyeva? Okay, ukhambise ngofula umlomo, ukhambise. Ndizawufafaza ke into funeka uyivile ivumba layo apha, ndikuvise. Okay. Khamisa, khamisa uvule umlomo. Ah. Yintoni uyivayo? Okay. Qhubekeka wena iva nje. Ngixelele uba yintoni uyityayo. Ewe, chanile. Bendikuvisa ikhala. Bendifuna ubona uba uyakwazi na ukuva ivumba lekhala. Soyidlile ke ngoku into ekakayo. Sakubona uba uyakwazi ukuliva ivumba layo. Masilandele kuva uba uyakwazi na ukutya enye into. Ndizawuphinde ndiyifafaze nayo apha, ukhamise, ndiyifake emlonyeni. Masiphinde. Okay. Cela ukhamise ke, vula umlomo. Ah, vula umlomo. Ndabheka. Uva ntoni? Ewe, iyababa ne, iyababa. Ewe, bendivisa upelepele. Uchanile zonke izinto, amehlo akho asebenza kakuhle, iindlebe zakho zisebenza kakuhle, impumlo yakho isebenza kakuhle, nomlomo wakho kwaye nayo usebenza kakuhle. Into endifuna ukuyenza okokugqibela ke ngoku, ndilibele ukuqala ngayo, ndifuna uvala amehlo wakho. Okay, mna into endizozama ukuyenza kukuwavula ne. Cimela ke. Ungavuma ndiwavule. Ndizozama uwavula. Ndizama uwavula ke. Okay. Now ke ngoku into endifuna ukuyenza yokuba uvale umlomo, uqinise ne. Ungavumeli uba mandiwuvule. Mna into endizawuyenza kukuvula umlomo, wena qinisa ungawuvuli. Ndizama ukuvula. Okay. Zonke iisenses zakho zobuso zisebenza kakuhle. Ndifuna ukubuza ke ngoku, unaye umbuzo ufuneka undinikeze wona?